Alors d'abord, on va passer au deuxième exercice. Livre pour communiquer en français, la page 19, notre séance de conjugaison, le présent de l'indicatif des verbes du premier et du deuxième groupe. Alors, je conjugue le... Alors, on doit compléter seulement les terminaisons. Dans le deuxième exercice, on va conjuguer le verbe. Alors, il y a des verbes qui sont à l'infinitif. Alors, à l'infinitif, c'est-à-dire qu'ils ne sont pas conjugués, sont à l'état normal. Selon le pronom personnel qui précède ces verbes. Alors, je conjugue le verbe mis entre parenthèses au présent de l'indicatif. Alors, au présent. Alors, tu, on dit le verbe respecter, respecter tes amis. Alors, tu respecter tes amis. Alors, نشرحها لكم تما وهي عندكم حتى في الكتاب هنايا. Alors, ملي كيكون عندي ان فيرب عنده على فان او ار. Alors, بالنسبه للبروميي جروب كتكون جو عندها او، tu كتكون عندها او اس، il كتكون عندها او، OLS nous, EZ vous, ENT il au pluriel. Alors هنايا respecter. Alors respecter كيفاش غادي نصرفوها؟ ملي كيكون عندي un verbe du premier groupe. Alors je dois d'abord conserver le radical. شنو هو le radical؟ هي ديك la partie du verbe qui changera pas. غيتبدلوا فقط لي تيرمينيزون. نكتبوا مثلا respecter باش نشرح لكم المسألة هذه. عندي مثلا respecter احترموا respecter. D'accord? Respecter. Alors, hada est un verbe du premier groupe. Là, je suis premier groupe parce qu'il a la fin ER. Alors, أنا ملي غنبغي نصرف هذا le verbe هذا ديال البرومي جروب سهلة، ما كاينش ما سهل منها. اش كندير؟ كندير أنا بعدا كندير أول حاجة كندير هذوك لي برونون بيرسونيل جو tu il elle nous vous il elle. Alors, alors d'abord, je dois garder ou bien conserver le radical. شنو هو le radical؟ عمرنا ما سمينا le radical. سهلة. Le radical هو أنني أولا le verbe هذا je vais supprimer la terminaison نحيد هاد ER ونكتبو بلا ER. إذا شنو غتولي؟ respect. هذه هي الميزة ديال les verbes du premier groupe ne change pas de radical. Le radical ديال هذا ne change pas. Alors respect. لاحظوا معايا دائما نفس الكلمة هي اللي كتعاود. respect. D'accord. هنا دابا غندير لي تيرمينيزون. Alors je كندير ليها e je respecte, tu كندير لها es, il elle كندير لها e, nous كندير لها ons, vous كندير لها ez, il elle كندير لها ent. صافي فهمتوا؟ كنتمنى ان الشرح واضح. الوغ هنايا عندي ريسبكتي، شنو غادي ندير انا؟ ولكن شوف هاد القضيه قلت لكم انا بالنسبه لي فيرب دي بروميي جروب، داكوغ، باش ما تبقاوش تقولوني ما لا اقول، هادشي في لو بروميي جروب. الوغ شنو غندير انايا؟ ريسبكت، اذا غنحيد هاد او ار، داكوغ، وغادي نكتب ريسبكت. الوغ عندي هنايا تو، فين هي تو؟ ها هي تو ريسبكت، داكوغ. الوغ ريسبكت غنكتب بحال هكا، ريسبكت شنو عندها؟ عندها او اس. D'accord. Vous finissez. Alors, vous finissez. هاي راه بحال choisir. نقول je finis. Tu finis. Il finit. إذا je عندها es, tu عندها es, il elle عندها es. Alors هنايا franchir شنو حيت هذيك er مثلا. مثلا نديرو حتى فينير. هاي مثلا فينير. Alors la même chose. شنو غندير؟ غنحيد انا هاد اي ار وغادي نخلي له راديكال فين. اذا هيا جو فين تو، سمحوا لي راه كنصور بيد وكنكتب بيد. تو فين il elle غندير فين بحال هكا. جو غارد لو ميم راديكال. نو فين فو فين il elle fin. Alors هذا هو لو راديكال لو شونج با. الوغ دابا غنجي هنايا جو فيني غندير لها اي اس، tu finis is, il finit it, nous finissons i 2s ons, vous finissez, alors nous finissons, vous finissez ic, on va dire i 2s ez, ils finissent i 2s ent.
D'accord. Alors finir يبقى عندي le même radical. D'accord. Il devrait dire يعني غير باش تحاولوا تفهموا مزيان. بالنسبه le verbe du troisième groupe, la plupart des verbes du troisième groupe sont des verbes irréguliers. يعني ما كيبقاش عندهم le même radical. Le radical ديالهم كيتبدل. Alors هنا شنو عندي؟ vous finir اذا غندير هنايا fin وغندير essayer. Vous finissez. Nous envoyer. Alors غادي ندير le premier groupe. سهله شنو غندير envoie وغندير y. شنو كندير معاها؟ كندير معاها فين هي؟ كندير معاها او ان اس. ندير هنايا او ان اس. elle applaudir. alors applaudir غادي نحيد ديك اي ار. شنو غندير بلاصتها؟ اي اس. اي 2 اس او ان تي. alors غندير هنايا il applaudit. داكوغ. الوغ كان معكم مراد. باش الفيديو ما يطولش بزاف كنتمنى انكم فهمتوا والسلام عليكم ورحمه الله. من بعد ندوزو لا بارتي جو ميفالو والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.